Rigereria magega y'omorai bw'ense omosike William Samoei Ruto koenekia buna nigo emeroberi y'ogochakigwa kwe University ya Nyamira yaikire ang'e. Nigo rituko riangio rigena ri'oboroso rirabekwe ase esukuru ya Kiabonyoru. Omoyega oranyare koba gokoragwa amo nomowasiri Julius Migosi Ogamba bw'echisemi bakobwaterana amo nomowasiri bw'oborendi bw'oborendi bwa isiko gose Kenya Defence Forces gose Defence omosike Soipan Tuya ase ensemo eyio Buna agotomanyia omoriki oito Fatigadi Gesemba. Esabari ya getemberero nigo egotoira ase oroboti rwa bene ase tokomorekera igoro ye University ya Nyamira eyio yabeire gegokwaneka ase engaki entambe bono eyio erache koagachwa ase esukuru ye secondary ya Kiabonyoru ime ye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirango. Oboagachi bwaye borache gotenenerwa na KDF orache Kobetereria eserekari gotumia chishilingi chibilioni isato ne chinukuta isano nemo. Abanto baminto tiga mbatebi iga, eyunivasiti eye ebudget yaye yokoyiagacha toyekure iga ere 3.6 billion. Rituko riankio, Ijuma ye chitariki emerongo ebere na inye chi'omotienyi oyo ikomi, nigo omoyega omonene bw'okobeka rigena ri'oboroso orachie gokorekana chinsemo echio, na nigo orachie koragwa nomowasiri bwe chisemi Julius Migosi Ogamba. Oinyore omoyega oyo iga, nigo ogocha magega y'omorai omonene bw'ense koria eira buna Nyamira University College echie koagachwa kiabonyoru. University twarigirie emiaka yonsi pi, lakini bono engaki ya William Samoei Ruto. Sasa nende mbaborie, William Ruto ni noma au si noma? Omogano o Kiabonyoru nigo yachagete omwaka bw'elifu eyemo, merongo etano nomo na isano na ibere, buna earambe, korende yagendereire gokina goika ekerengo kia university kwagachwa aroro. Egati y'amaganio abwenerete gotoka erio euniversity kwagachwa nokoba aroro kw'endemero eisaine ase Kiabonyoru ebwate endemero eetanetie chieka emerongo etano. Esukuru yachagete buna earambe omwaka bwa sitini na saba, 1967. Omochie oyo abanto babere bakorigia ng'a ngento ki ogokina obe, omogabana bono iga oraire omosike John Nyagarama, ekero omweshimiwa bwa orogongo aa omweshimiwa Nyamoka arenge speaker, akareta 100 million chiare kobeka lights korwa Nyaramba mpaka imaa. Egasi eyio techieti ekorwe. Naende bono ekero twachete konyora ng'a aria ase twachierete University of Eldoret bachia gochakia, tokanyora ng'a yaya, ntori koratigana intwe yaito eye ya Kisii, bono eyunivasiti eye ya Kisii. Endoto ye University ya Nyamira kobekwa kiabonyoru nigo yachagete omwaka bwe chirubu ibere na ikomi na isano nemo, korende nigo ebikongo biabeire bikobekwa egento endake kiaireire omoroberio oyio iga bwe University koninkora. Kiongozi bono taiyo igaa ogopinga eyunivasiti korwa Gusii engima. Esukuru eye nigo erache gochakera ne chikosi inye ase aborokigwa emia eyemo. Kera ekosi nabwo barache gochaka amasomo ekero egendererete korerwa ne University ya Kisii. Nyamira University College, a constituent college of Kisii University, which we'll take care of for 3 years or so. We'll start the School of Agriculture and Natural Resources. We'll start the School of Information Sciences and Technology. We'll start School of Education and Human Resource Management. And then the School of Business and Economics. We are beginning with a 100 students for each program, but we'll grow. Abamenyi ba Kiabonyoru nigo ensemo yabo bagokeire ogocha kwe university eye iga, na gosemeria buna nigo barache gokina kemoguko goetera ase ogokora obonchoreria ao ao. Konya nkonoria nyaramba lakini bono ngocha konoria Kiabonyoru ase esukuru egocha. Igo ngoaka mbuya mono eyunivasiti geche, abanto ime iga ase yaito banyore chikonda. Chikonda iga ase yaito bagache chinyomba, bagache basimeke chikabichi, basimeke ebinto ebinge, alafu naintwe tonyore omwando goika ime. Kera bono toche tonyore amagenderero, Bono ebinto mbiche birabe iga iga twagache chinyomba abana baito bagosoma, buna inche igo nechandete ekero yachagete gocha kang'o omwana one tachieti isiko, kang'o noasomete akia abanyoro na inche akorwa nyomba oche esukuru. Abana baito nabo baite iga iga bakogenda siko, twabaa chibesa twana kominyoka gochia isiko, yatocheire iga iga, naende twabeire na omogoko omonene, twabeire abang'ina ng'ai more? Ogosemeria korwa ase abanyakenyoro ba Nyaramba, na abwo baetanaine kiabanyoru korwa ase abaraai, na okobaroiseria chipara, erio kwororobia obosombi naboigo konyora amabaga y'emeremo ase eyunivasiti eye iga. Ritaya tatiga tatobekera, na security atotomere gochia isaine. Abasikari atochenjere bare Nyaramba iga arete abande abang'ao, baranyare godina abana bare kiabonyoru ekero bagochicha. Naende eki negento ekiya giachire seito kerete oborabu, ebara buna eye yaito togokorera buna abana bodaboda korwa Nyaramba gochia Kiabonyoru, ebekwe eramu. Ase Nyaramba iga iga, na eyunivasiti ya Kiabonyoru, ekero egocha iga ntobe togokora ebiasara ebiya, nonye na abanto tobwate ebinyomba iga iga ntobe tokonyora ebesa, nonye na amaremo tobwate iga iga, nabo tokoba tokoenderera buya nabo togo advance. University ekero egocha inka yaito egocha, etware gosaba na kende gionsi gegokorwa ororo, abana baito baria bare chinguru, abasae baito baegwe ribaga ritang'ani ase ogokora emeremo ase eyunivasiti, erio banyore amapato bakinie chinka chiabo. Abamenyi abaiga b'ekenyoro eke iga kia kiabanyoru nigo besokirie na koeresera obuya boria bakagerete bogochi-gocha ase aya iga, ekero eyunivasiti eye iga erachie koigekwa ase aya iga. Inkoripotera Getembe korwa iga Kiabonyoru, eye egotoka ime y'ewodi ya Itibo, ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.